Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqimet tagnit akini, n wass akini, n 22 décembre 2020, ilmend n rrbeḥ i d-tewwi di Niger terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc ad neqqim, ad d-nawit ɣef la victoire akini i d-tewwi la JSK di Niger, di Niamey, xas akini le voyage yuɛer, ẓẓay, ɣezzif, yesseɛyay, meɛna tarbaɛt n la JSK teqqel-d avec une victoire lɛali, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ad neqqimet, anda wid kunwi ad tizmirem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal-nwen ɣef wayakini, ad d-tinim d acu i tettwalim i la victoire akini. Donc la JSK, am akken tconfirmi-d, akka t-id-nenna dakini, normalement les supporters ils sont rassurés tura, imi terbeḥ snat temliliyin, tin ɣer tin, tin n Cclef sin yiswiyen ɣer ulac, i lweqt ideg, akken qqaren, zzenzen aglim bursu, neɣ amek i s-qqaren, uqbel ad t-id-asḍaden. Donc terbeḥ-d di Cclef. Syin akkin tkemmel abrid-is ɣer l'aéroport, i l'aéroport ar wayeḍ, armi tewweḍ ar Niger ɣef lewhi n 3:30 tṣebḥit. Malgré ɛeggu-nni i d-yeḍran, ihi tewwi-d la victoire ass-agi, tameddit-akini, di yiwet temlilit i d-yellan tameddit-akini, yiwen n unnar n Niamey, di la capitale n Niger, anda ihi tewwi-d timlilit, terbeḥ-d timlilit-agi, d ayen ara yerassurin les supporters, surtout i yettmennin ad walin tarbaɛt-nsen terbeḥ, tettawi-d iswiyen. Akkagi, c'est ça, le compte est bon. Ad d-nini kan, ma tebɣam ad d-nawi ɣef wamek i d-yella akkit le match akini, surtout ad nwali anwa i d-yekkan, anwa akkit i d-yellan di temlilit akini. U diɣenni ad nefteḥ mbeɛd tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Donc ma nuɣal-d ɣer temlilit akini, ikkan-d deg-s imyuraren akini, Ḥadid deg umkan n Bembuṭ, imi netta yeblisi, ikka-d Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Tizi Buɛli, Ben Crifa, Rayeḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayeḥ. Mi ara nwali wakini deg uḥric amenzu i d-yellan, donc la première mi-temps, ad nwali kan isem n Tizi Buɛli i d-yuɣalen ar la défense, akken teẓram, ur d-yekki ara normalement di temlilit i iɛeddan contre Cclef, imi akken teẓram diɣenni, yexdem yiwet lɣelṭa tameqqrant di lmatch i yellan uqbel, anda texṣer la JSK. Donc yeqqel-d Tizi Buɛli, yefka-yas la confiance-ines l'entraîneur. Donc d wakini ur beddlen ara pratiquement imyuraren, qqimen kan d widak i yellan, i irebḥen timlilit i d-yellan di Cclef. Voilà, donc les remplaçants, yella Bembuṭ, xas akken yeblisi, meɛna on sait jamais, diɣenni ɣef Ḥadid yezmer ad yesɛu aɣbel-nneɣ, donc ad d-ikcem Bembuṭ. Kerrum, Mekidac, Ben Ɛebdi, Nezla, Ccixi akked Uqasi. Les remplaçants akini, Mekidac akked Uqasi ur d-kcimen ara, ur d-kkan ara. Lweqt ideg wiyiḍ kecmen-d, Ben Ɛebdi di dqiqa tis 46 deg umkan n Ḥemrun. Sin ɣer-s Ccixi yekcem-d di dqiqa 68 deg umkan n Qeddur Crif. Di dqiqa tis 75 yekcem-d Kerrum deg umkan n Ben Sayeḥ. Ma d Nezla ikcem-d di ddqiqa tis 84 deg umkan n Lɛurfi. Voilà. Les buts, wi ten-id-yewwin, yewwi-d amezwaru Ben Sayeḥ, sin ɣer-s le but d'égalisation, yewwi-t-id, donc, mbeɛd l'égalisation i d-tewwi l'équipe n Niger, ur d-yeffiɣ ara ɣef wacḥal, u diɣen isem n wanwa ur neḥḍir ara, donc, ula, u diɣen ulac ur d-icommuniquin ɣef wayakini. Donc, tégalisé, première mi-temps tfuk, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Di taggara, di dqiqa tis 87 n temlilit, teḍra-d une action anda yiwen umyurar n Niger, donc l'Union sportive de la gendarmerie du Niger, yewwi-d un but contre son camp. Donc, am akken yessexṣer l'équipe-ines. Donc, voilà. D waki i d le but i si terbeḥ la JSK. Ad d-nini kan, xas akkenni l'Union sportive akkenni la gendarmerie du Niger, xas tewwi-d sin yiswiyen, d la JSK i irebḥen, xas tewwi-d yiwen yiswi kan. Wagini, ɛla kulli ḥal, c'est par rapport le but i d-yewwi contre son camp, winna n Niger. Voilà, d waki le football, d waki le football, donc, ma d-nwali akkagi. D acu tura ara wen-id-iniɣ, pratiquement tura terbeḥ-d, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal s leɛqel-is, xaṭer normalement yella le match championnat azekka ad urarent, ad d-ilint temliliyin, donc ad d-ilint temliliyin azekka, comme normalement timliliyin la cinquième journée, la cinquième journée, voilà. Mais timliliyin n la JSK, tin n, donc la JSK contre Ɛin Mlila, ur d-tili ara, ay xaṭer takini, elle est reportée i tikkelt nniḍen. Ay xaṭer, akken teẓram, xir ur d-ssawalet ara tura, xir ur d-ssawalet ara tura, ǧǧut-aɣ ad d-nfak leqdic-nneɣ, umbeɛd ad d-tessiwlem. Voilà, s'il vous plaît, mazal ay ma nna-yawen-id, siwlut. Voilà, voilà, ad aɣ-teblukiḍ, teblukiḍ-aɣ le Viber. Voilà, rayeḥ, yebluki-yaɣ le Viber. Voilà, yebluki-yaɣ le Viber. Voilà, ça ne sert à rien d'appeler tant qu'on nfuk ara les informations-nneɣ. Voilà. Tant qu'on ur d-nenni ara, ur d-ssawalet ara, wamara, ça nous coupe, ad d-nefk akk les informations, mbeɛd ad d-tessiwlem. Voilà. Donc, Ɛin Mlila, normalement, ad yili azekka, donc c'est reporté. D acu, CRB akked l'Olympique Lmedya diɣenni, c'est reporté. Timlilit n Sṭif akked Nnehd, c'est reporté. Tin Lmuludya diɣenni, dɣa tinna, c'est reporté encore plus. D acu n temliliyin ara d-yilin azekka? Ad d-yili le Paradou contre Bordj Bou-Arreridj ɣef ssaɛtin d uzgen. Ad d-yili Qsenṭina akked l'USMA, match très difficile pour l'USMA en déplacement, match télévisé. Akken teẓram, taxsiṭ yeḍran Ɛenṭer Yeḥya, waqila kksen-t di l'USMA. Donc, c'est un match télévisé, ma tebɣam ad twalim, ad yili ɣef ssaɛtin d uzgen. Umbeɛd, la JSM Skikda akked l'ASO ɣef ssaɛtin d uzgen. Voilà, wikini akk ad d-ilin mercredi, ula d Magra d Ṣawra ɣef ssaɛtin d uzgen diɣenni. Relizane d Lmuludya, match télévisé, finalement Lmuludya ad uraren azekka. Donc match télévisé, akka i t-id-sersen, la Ligue de football i t-id-sersen akkagi. Le Hot de Tlemcen akked l'US Biskra ɣef 3 n tmeddit. L'USM Belɛebbas akked Lmuludya Wehran ad d-yili ɣef 3 n tmeddit, wakini diɣen match télévisé. Donc, tesɛam tlata les matchs télévisés azekka. Belɛebbas, Lmuludya Wehran, Relizane, Lmuludya n Lezzayer, akked CSC, l'USMA. Voilà. Bla ccek waki timlilit-agi n l'USMA di Qsenṭina, d yiwet temlilit ara iṣeɛben s waṭas. Mbeɛd tetteddu-d la sixième journée, ass n 27, donc ass n lḥedd, anda la JSK ad yili tewweḍ-d ar dakini, match télévisé, d la JSK ara yerzun ar Biskra, anda ara telɛeb ɣef ssaɛtin d uzgen deg unnar 18 Furar Lɛaliya, i s-qqaren i unnar n Biskra, match télévisé. Ad nuɣal akk wikini deg ussan i d-iteddun, azekka ad d-nawi ɣef le championnat, ɣef wayen i d-yellan. Umbeɛd ad d-nawi, bien sûr, ɣef la sixième journée, imi ad turar la JSK la sixième journée. Donc, d wikini i d isallen n wass-akini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ad nuɣal akkagi, bien sûr, ad nuɣal à la victoire n la JSK. Llan wid yebdan ssawalen-d, ama d lebɣi ad rjun cwiya, llan wid i ɣ-d-iceyyɛen des messages, llan wid akka, tura asawaḍ, tura, maɛlic, ad d-tsiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini srid, ad neqqim, ur nettɛeṭṭil ara, ad nsel i kra kan n wid yebɣan ad d-awin awal, ma tebɣam ad d-tsiwlem, c'est le moment. Zgelli yessawal-d Rayaḥ, umbeɛd yessawal-d wid d-yessawalen Karim neɣ anwa. Donc, ma tebɣam ad d-tsiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini srid, ur ẓriɣ ara wid yebɣan ad d-ssiwlen. Voilà. Aṭas i walaɣ dihina, ttesyin ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ ara acuɣef, c'est pas de ma faute, hein. Voilà, a wid d-yessawalen akka. Azul. Ɛeslama Dda Muḥ Saɛid. Ala, ɛeslama-k, ça va? Mumu, hna akka ad rebḥen di Cclef asma akkenni. Oui, oui, d ṣṣeḥ, oui, oui, atan rebḥen. Atan ad tt-idum Rebbi, ass-agi daɣen nerbeḥ. Ncallah yerbeḥ ar wayeḍ, pourquoi pas. Ncallah, Dda Muḥ Saɛid, yan akk yelha lestad, ad nɛebbi l'équipe-nni, ẓriḍ? Amek? Akk yelha lestad, ad terbeḥ jusqu'à un grand score. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Absolument. Lestad ur yelha ara, mais lḥemdullah, victoire, mi k-s-qqaren, a bu snat teṭṭef di yiwet. D ṣṣeḥ, absolument. L'essentiel, rrbeḥ-agi, Allah yeɛṭihim ṣṣeḥḥa. Et c'est la confiance a Dda Muḥ Saɛid. Tura mi rebḥen di Cclef, mačči n'importe i rebḥen di Cclef. Non, kksen blocage psychologique-nni. La, rḥem waldik, swaswa. Absolument. U daɣen a Dda Muḥ Saɛid, c'est la confiance daɣen, c'est l'entraîneur. Oui, oui. Daɣen Bouzidi ihedder i les jeunes, i kan d-iɛǧeb, tbeɛ acḥal ayagi, mais déjà 2018, 2019, mais déjà jusqu'à laḥeq finaliste Coupe d'Algérie, nexṣer akk Belɛebbas. Oui. Mais ccɣel yettavantaji, tesɛiḍ amkan-ik ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ ad tleɛbeḍ ara, ccɣel xalef Mḥidin zik. Oui. Ulac midi 14, tesɛiḍ amkan-ik ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ ad tleɛbeḍ ara. Ila nefreḥ bien. Wallah, tuɣal-d, amek i s-qqaren, ad tt-idum Rebbi, ncallah. Yuɣal-d asirem. Ncallah, ncallah, Mumuḥ. Voilà. U ad d-ifk résultat, ncallah, akked Beskra nerbeḥ daɣen 2-0. Ncallah, pourquoi pas, d ayen i nettmenni, hein. U télévisé, normalement, mais mus kan tebɣa ara. Normalement, c'est télévisé. Biskra, c'est télévisé, hein. Yaxi, ça va, Dda Muḥ Saɛid? Ça va, lḥemdullah. Ça va, la santé-inek? Wallah, ça va, lḥemdullah. Xaṭer sya d-tsawel iḍelli, txedmeḍ kan émission, ma truḥeḍ, voilà, ur d-hdiren ara. Absolument, ur nehdir ara, xaṭer iḍelli, awa, iḍelli. Toujours tabɛek, a Dda Muḥ Saɛid, argaz lɛali keččini. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik, merci beaucoup. L'essentiel ad k-ǧǧeɣ di lehna, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ-d wayeḍ. Ruḥ-d. Ncallah ad kem-nesserbeḥ akka, a Dda Muḥ Saɛid, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Jacques lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt. Merci. Merci beaucoup. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Allô? Allô? Mselxir a Dda Muḥend Saɛid. Ah, xir, mais ma tessawleḍ kan s tilifun, ur ẓriɣ ara akka, wa mi tiriḍ akka i d-neṭṭef s vidéo. Mi tura akkagi. Ẓriɣ belli ḥemmleɣ. Tura d tilifun kan. Nekk nniɣ-as balak, ẓriɣ belli tḥemmleḍ ad txedmeḍ les choses sérieusement, donc siwleɣ-d s lkamira bac ad k-d-waliɣ udem-iw. Non, mais tura xedmeɣ-t-id parce que, bon, tiswiɛin nesɛa des problèmes. D ayfi i ttekkseɣ vidéo-yakini. Wama nekk mada biya. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ, ad k-id-sɛeddiɣ vidéo, ma relansiɣ le Viber. Neɣ ma zemreɣ, juste pour, d awal kan, hein. Ruḥ, awi-d awal-ik ihi, ulac fell-as, aql-aɣ akin nsell. Ça fait, je suis en direct akka tura. Aql-ak en direct, oui, oui. D'accord. Tout d'abord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid Larsi, très très bonne émission, ad txedmeḍ tekkseḍ lxiq. Eh ben, ṣaḥḥa, merci. C'est un plaisir de vous entendre. Eh ben, merci. Voilà, ok, je vais faire très vite. Eh ben, merci beaucoup. Merci. Non, c'est... Voilà. Mais, un merci à vous. Oui. Et je vais, ok, je vais faire très bref. C'est juste, nekk la victoire-agi, wala tessefraḥ mliḥ, mliḥ. Oui. Yerna je la dédie à monsieur le président Chérif Mellal pour tout ce qu'il fait pour la JSK. Franchement, tout ce qu'il y a eu dernièrement, en fait, ça fait du bien une victoire pour nous et pour lui. Oui. Et j'espère que ça va continuer ainsi. J'espère qu'il y aura beaucoup de buts. L'ambiance ad tuɣal-d. Ad nruḥ ɣer stade en famille, am au début de la saison l'année dernière. Oui. Ah, yekkes akk ccwal-agi. Eh ben, ncallah, ncallah ad d-yefk Rebbi lehna. Ad yernu Rebbi lehna. Dda Muḥend Saɛid, kečč, exactement, Dda Muḥend Saɛid, kečč i yekksen akka le football algérien, akk, amek, zik ad nettruḥu ɣer stade Tizi Wezzu, nezmer ad nekcem les bagarres, nayat, tura yusa-d wergaz, yewwi-d iṣurdiyen-is, xas d-yewwi 1000 milyar, yewwi-d 1 milyar neɣ sin, et il a changé des choses. Ayɣer akken nga Dda Muḥend Saɛid, kečč i imeqqren fell-i, ayɣer akken nga s Leqbayel, on laisse travailler. Ad nẓer à la fin, ma yessexṣer neɣ yelha, on verra à la fin. Nekni, pourquoi ata? A Dda Muḥend Saɛid. Nekni lɛahd. A Dda Muḥend Saɛid. Nniɣ-ak-id nekni lɛahd-nneɣ. Ma k-d-yini yiwen. Yelɛahd. A Dda Muḥend Saɛid, ma k-d-yini yiwen. Yak. Ma k-d-yini yiwen, a Dda Muḥend Saɛid, arwaḥ. A Dda Muḥend Saɛid, arwaḥ. Awi-d iṣurdiyen. Ma tesɛiḍ iṣurdiyen, ad k-fkeɣ JSK, acu ak-d-yernu? Oui, d ṣṣeḥ. Ad k-d-fkeɣ les clés, ax, ax, rbeḥ, tiens les clés. Faites. Oui. Just do it. Amek qqaren s l'anglais, just do it. Jbed kan iman-ik akka. Jbed iman-ik akka ciṭuḥ. Jbed iman-ik akka ciṭuḥ. Par rapport ar tafat-nni. Par rapport ar tafat-nni, bac ad d-ibin wudem-ik. Voilà. Xedmeɣ-d système D. Ad k-ssawaleɣ si Fransa d ageffur d akka ass-agi. Paris d ageffur. Non, imi tella tafat deffir uqerruy-ik, teǧhed, ur d-tettbin ara tteswira-k mliḥ. Voilà, akkenni. Ah, pardon. Akkenni, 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 c'est bien. C'est bien. Très bien, très bien. Yak a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ma k-d-yini yiwen, ax tisura, awi-d iṣurdiyen ad ffɣeɣ seg ǧǧeɣ axxam. Oui. Normalement, ad tqadreḍ. Acu, neɣ xaṭi? Bien sûr. Normalement. Yuḥad Rebbi taki d taqbaylit. Tura, la wagi k-d-ssawalen les petits jeunes, k-qqaren, kul wacu k-d-yettɣennin ɣer ṣḥab n daki, mais à un moment donné, ak-qqaren llan yergazen, la Kabylie, anida yergazen akka Dda Muḥend Saɛid, avec tous mes respects. Attan JSK tkula, ad tuɣal aseggas ar deffir, aseggas d nnefs ar deffir, ulac ugellan. Nekk ad truḥu ɣer les matchs, les bagarres, l'agression, acu, d ayen neẓra akk s Leqbayel, ayɣer akka? On laisse travailler. À la fin, à la fin, à la fin, ma le bilan il est pourri, amek qqaren, oh, il y aura des conclusions. Mačči akka deux victoires, yerna en plus, ad ak-ttɣaḍ lḥal a Muḥend Saɛid, ma tafeḍ c'est des journalistes, c'est des gens qui ssnen akka, ssnen les choses akka, mačči am ugad n arrac-nni imecṭaḥ. Ad ttkomplikin da, wacu ara neḥseb a Dda Muḥend Saɛid? A Dda Muḥend Saɛid, pour finir, acu iḍerrun akka? Ḥid Rebbi, c'est le même système que le Hirak. Il commence bien, à la fin, ils l'ont infiltré. Tura, Mellal-agi yuɣal d ilef. C'est-à-dire, plus personne, ayɣer? Il faut se tromper. Oui. Amek? Non, tura, ad neqqim kan di lfutbol, ah. Ur ttawi ara wayen nniḍen. Qqim kan di lfutbol. Voilà. Pardon, en tout cas, Dda Muḥend Saɛid, en tout cas, c'est un plaisir, ass-agi, wellah, nefreḥ bien mi terbeḥ la JSK. Xas le terrain-nni mačči d stade, hein. Bah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. A Dda Muḥend Saɛid, merci pour tout ce que vous faites. Eh ben, merci. À la prochaine, inchallah. Inchallah. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend Saɛid. Aya, merci infiniment. Aya, au plaisir. Ṣaḥit, Dda Muḥend Saɛid. Merci. Slama. Ṣaḥ. Di laman. Ṣaḥit. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit, Dda Muḥend Saɛid. Nxeddem-d un système D, akka. Tanemmirt. Merci beaucoup. Ala xir. Voilà. Tanemmirt. Donc, voilà, Slam Di Muḥ yewwi-d amek yettwali tilufa. Wa d kunwi tzemrem ad tessiwlem, après tout, même l'appel vidéo, peut-être nezmer ad t-id-nexdem, ur ẓriɣ ara. Il faut essayer, ɛla kulli ḥal, même win ara d-yessiwlen l'appel vidéo, zemreɣ peut-être ad t-id-ṭṭfeɣ, ad nwali. Ad nwali, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Donc akka, ihi, la JSK, ass-akini, terbeḥ timlilit-ines tamezwarut di la Coupe de la CAF. Neḍmeɛ ad tkemmel akka ar zdat, bien sûr, ad taẓ ar zdat encore plus, ad terbeḥ. Allô? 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 Lɛeslama. Mselxir a Dda Muḥend Saɛid. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Nekkini d Mḥend di Paris. D Mḥend di Paris, lɛeslama-k, d aḥbib n tedwilt, tessawaleḍ, oui, lɛeslama-k. Yak bxir akk i tellam? Ça va, lḥemdullah, i keččini? Ula ça va, lḥemdullah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, eh ben, ssawleɣ kan, ssawaleɣ, bien sûr, pour commenter un peu ce qui se passe. Acu d-iḍerrun akk cwiya di JSK. Donc, non, apparemment, ass-akini nettkumunti la victoire akini. Est-ce que tḥusseḍ iman-ik, ça va la JSK? Amek? Et la victoire-agi n wass-agi, bien sûr, ula ḥedd supporter n JSK, neɣ win yettabaɛen JSK, il n'est pas satisfait du résultat. Mais, acu ara k-iniɣ, ur sxedimen wara i JSK, tura tiyitwin un peu partout, daxel, berra, ur tt-ǧǧin ara tranquille, tranquille. Axaṭer nek, tura ur neẓri ara d acu i iḍerrun, ma tleɛbeḍ vendredi, ad tvoyajiḍ samedi, 12 n sswayeɛ le voyage, ad tawḍeḍ ar dinna, parce que tebɛeɣ Bouzidi d acu i d-ihḍer, ils ont pas fait d'entraînement, que une demi-heure, il a joué juste sur la récupération. Absolument. C'est-à-dire, c'est très difficile. C'est très, très difficile. D awal lɛali. Un voyage, un déplacement catastrophique. Absolument. Alors, rrbeḥ-agi d-terbeḥ akkagi, c'est un effort, c'est un très, très grand effort. C'est un exploit. Voilà, xaṭer am lukan ruḥen s leɛqel, avec du repos, avec tin, tagini, balak ad xedmen un résultat mieux que ça. Mais c'est un très, très bon résultat, parce que de un, déjà ad uɣalen ar Tizi Uzzu, iban, c'est iban belli qualifié, tura, sɛan une avance. De la qualification de la JSK. Oui, oui. Ɣef le championnat, ad uɣaleɣ ɣef le championnat, le match n Cclef. Acu ara k-iniɣ, c'est le match clé. Lukan Rebbi lbaɛid necceḍ dinna, neɣ nexṣer dinna, Ça sera une catastrophe. Même wagini, ad nruḥ dinna diɣenna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ça fait monter le moral des joueurs, ça fait, Walan akkagi mačči d Cclef ur nlɛib ara, d JSK i yelɛben bien. Lmeɛna-s imi rebḥen di Cclef, walan belli zemren ad rebḥen. Hada ma kan. Bien sûr, kkes-asen, atan l'attaque commence à se marquer, déjà le jeune-nni, ass-agi-nni, le deuxième but-nni, je suis content pour lui. Yezla-nni, il marque le but, ça va lui pousser à, amek di l'Afrique, il marque, après di Lezzayer, yezmer ad imarki, yezmer ad imarki. Oui. Absolument. Donc, en espérant bien. Ur ẓriɣ ara le match prochain, netta d Ɛin Mlila neɣ netta d Skikda? Netta d Ɛin Mlila, mais wakini reporté. Ɛin Mlila, normalement, daki Tizi Wezzu, c'est reporté. Normalement, ad yili azekka. Donc, c'est reporté. Ma d le match i d-itteddun, la sixième journée, ad truḥ la JSK ar Biskra. Ar Biskra, anda ara turar ɣef 2:30, u d le match ara d-iɛeddun di tiliẓri neɣ di tilivizyu. Voilà. Donc c'est samedi ad tleɛb, neɣ amek? Dimanche. Dimanche, normalement. Dimanche. Voilà. Ah, d'accord. Donc, ils ont un peu le temps de une petite récupération, mais معليش. Ad uɣalen, ils vont récupérer un petit peu, ad ruḥen ar winna, ar Biskra. Voilà. Bah, très bien. On souhaite que certainement ils vont faire un bon score, et ben c'est comme ça. Ass-a nerbeḥ, ass-a ad nawi match nul, ass-a nexṣer, ad nbegger taswiɛt, on verra après à la fin, hein. D ṣṣeḥ. Voilà. Oui, normal, d wagi d football. Voilà. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad k-iɛin Rebbi, bonne continuation, ttḥadar iman-ik. Merci beaucoup. Aya, bonne nuit, bonne soirée. Ṣaḥa. Fi laman. Merci, au revoir. Au revoir. Slam di Ḥend, donc, i d-issawlen di Lpari. Tanemmirt i Ḥend ɣef wayen i d-yewwi. Nexdem nefṣ n ssaɛa. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, mulac, voilà, Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend Saɛid, azul widak i d-isellen akk. Oui, lɛeslama-k. Amek? Ça va, labas. Amek i twalaḍ akkit lmatch akini ihi, tura d acu i d la signification-ines, les implications-ines, et cetera. Ini-aɣ-id. En début, nerbeḥ plus qu'un match, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi. Oui. Nerbeḥ plus qu'un match, akken nwala ciṭuḥ akkagi sur Facebook, quelques minutes. Oui. Nerbeḥ-d match. Nerbeḥ-d une maturité i les joueurs, parce que tleɛbeḍ di stade am winna, c'est pas facile. Oui. Parce que ça joue sur le moral akkagi, ma yella ur tezmireḍ ad développer un jeu neɣ winna, ça joue sur le moral, mais les joueurs, ils ont su garder la tête froide, leɛben s leɛqel-nsen, ur ḥaren ara. Sincèrement, récupérer quelques joueurs, Stéphane, on n'était pas obligé ad ten-nesselɛeb. Blessé ciṭuḥ, nerbeḥ-d beaucoup de choses. Les jeunes joueurs kecmen la première fois leɛben di l'Afrique. Annect-agi daɣen, c'est très important, déplacer yid-sen. Absolument. Sincèrement, aṭas nerbeḥ. Nerbeḥ-d daɣen les solutions individuelles. Tura les joueurs, am l'action n Ben Saïh, c'est une action individuelle. Yeẓra belli le terrain-nni solution collective ur tettili ara. Oui. Et ben, nous, dans la solution individuelle, ma yemarka Ben Saïh, et pénétration, dribble tlata les défenseurs, yemarka. Voilà. Et il y a beaucoup de choses à dire. Parce que voilà, sur Facebook, la première mi-temps, Oui. Sincèrement, ça compte, parce que l'expérience en Afrique, les déplacements, l'état de terrain, c'est pas toujours, tu es obligé de développer un bon jeu. Généralement, نتكلم مليح في les solutions individuelles. Annect-agi, c'est très important. Maintenant, daɣen, nerbeḥ-d des choses, tura tkalmi cwiya liḥala. Les supporters calmi ciṭuḥ les esprits. Oui. Cwiya la confiance nna tettuɣal. Annect-agi daɣen, c'est très important, beaucoup plus. En même temps, daɣen, c'est une préparation match, prochain match normalement contre Biskra. Contre une bonne équipe daɣen Biskra. Inchallah, sur le moral, akka ad kemmlen sur la lancée, la lancée. Inchallah. Il y a beaucoup de choses positives, sincèrement, dans le match. Absolument. C'est très important. Inchallah. La continuation de l'Afrique et le championnat. Inchallah, ad tkemmel akkagi, ad taẓ ar zdat, voilà. Inchallah, inchallah. Nniɣ-ak la dernière fois contre le match CRB, nniɣ-ak le banc de touche, nesɛa des bons joueurs, des bancs de touche, toujours il a l'espoir, effectivement. U mazal, inchallah. U mazal des bons joueurs nniḍen ad d-uɣalen si les blessures, quoi. Mazal, inchallah. Inchallah. Tanemmirt, tanemmirt. Bonne soirée. Aya, bonne soirée. Merci beaucoup, a Naṣer, mi d-tessawleḍ. Aya, slama. Tanemmirt i Naṣer i d-issawlen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim ula d kunwi. Ɛmura. Azul. Azul. Allô, azul. Azul, lɛeslama. Azul. Azul. Toujours, Ɛmura, si Lezzayer. Azul, amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, i kečči a Ɛmura, amek i tettiliḍ? Labas, lḥemdulillah. Normalement, les Ɛmura, kunwi, mačči laṣel Larebɛa n At Yiraten? Larebɛa n Yexliǧen. Voilà, eh ben, très bien. Xyar nnas. Larebɛa n At Yiraten. Voilà. Allah yesselmek. Xyar nnas, tanemmirt. Merci. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Aujourd'hui, on est content. Oui. Du résultat. Moi, personnellement, je fais confiance. Et je l'ai toujours dit. Je fais confiance aux jeunes, je fais confiance à Mellal, il est sur le bon chemin. Donc, il faut continuer. Je demande aux supporters d'être vigilants et de faire confiance à Mellal, de ne pas déstabiliser l'équipe qui est en place. On est sur le bon chemin, on va redresser la situation, on ira loin. Et il y a que compter sur soi-même pour réussir. Inchallah. Une bonne victoire, et ça va remonter le moral des joueurs parce que c'est des jeunes et il faut pas mettre beaucoup de pression fell-asen. Absolument. D aya ara d-iniɣ. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ɛmura. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci. Aya, beslama. Tanemmirt a Ɛmura i d-issawlen di Lezzayer tamaneɣt. Donc, voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la victoire akini, teffeɣ-d yiwet tteswira, yiwet la page Facebook imi qqaren isallen JSK. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ ar dakini, ad tt-id-twalim, anda i d-ttbeggin lferḥa les joueurs n la JSK, imi i rebḥen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, ma ssawḍeɣ ad tt-id-ssaliɣ. Voilà, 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 voilà. Ẓriɣ, voilà, suliɣ-tt-id normalement. Voilà, la page, dɣa, la page isallen n JSK, hein. Isallen n la JSK. Akka tettwalim dakini lferḥa, lferḥa les joueurs n la JSK, imi rebḥen timlilit akini dihina di Niger. Donc, d la page umi qqaren isallen n JSK. Yiwet la page melmi d-tennulfa ɛla kulli ḥal, mais tettawi-d aṭas, tettawi-d aṭas les nouvelles n la JSK. Tzemrem ad tkecmem ɣur-s, ad tabunim ɣur-s, ad ken-id-ssawḍent, voilà. Anda d'ailleurs la page akini texdem-d un mot de félicitation pour les joueurs, ma tebɣam ad ten-id-nawi ar dakini. Il y a des pages d lɛalint, ɛla kulli ḥal, ttawint-d, bnant ɣef l'information, ɣef wayen iṣelḥen. C'est bien de les connaître, de s'abonner, d'échanger yid-sent. Llant tiyiḍ, xas llant tid yettkritikin, meɛna bnant yeɛni ɣef wayen lɛali. Voilà, donc la page akini, isallen n JSK, akka d-tettwalim dakini, bravo l'équipe, félicitations, malgré l'état catastrophique de la pelouse, pardon, la JSK a enregistré une belle victoire au Niger cet après-midi. Ce n'est pas facile de gagner à l'extérieur en Coupe de CAF, mais grâce à la combativité des camarades de Ben Cherifa, notre équipe a réussi à battre le leader du champion nigérien. C'est un leader, hein. Cette victoire nous permettra de jouer tranquillement le match retour prévu pour le 5 janvier 2021. J'espère que le problème de vol ne se posera pas avec la JSK, sachant que l'espace aérien est toujours fermé. Voilà, d takini i d la page de isallen n la JSK qui a félicité, donc, tarbaɛt n la JSK, akka i tettwalim dakini, di tteswira-yakini, ur neẓri ara amek i tt-id-tewweḍ tteswira-yakini, nekni, Mass Clary ur d-iceyyeɛ ara ula d nnefs la photo, ur tt-id-iceyyeɛ ara. Pourtant, nekni nettabaɛ leqdic n la JSK, neḍmeɛ niqal nenna-yas i maɛt ad aɣ-iceyyeɛ au moins une photo, neɣ d-isiwel Mass Clary, rien. Donc, maɛlic, nexdem kan ayen nezmer. Nekni, l'essentiel, ad nɛiwen la JSK, akken yebɣu yili lḥal, aql-aɣ yid-s, u diɣen yezmer lḥal ad ilin mecɣulit, qwa lxedma fell-asen, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Voilà, ma yella wara d-isiwlen, ma ulac, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad neḥbes kan dakini. Donc, ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, xas akka teqwam, ttwaliɣ 254 yid-wen en direct yid-neɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi i d-teqqimem yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad isiwel, aql-aɣ daki. Ma ulac, ad nkemmel s kra, peut-être les informations sya u sya. La commission de discipline, la LFP, d-issufɣen aṭas les décisions de discipline i d-tessufeɣ. Tamezwarut, Belɛebbas, imi ur d-yelli ara usleɣmay-ines di la main courante, yettwaxeṭṭa s 200000 idinaren, meḥsub 20 melyun. Ɛebbas Ɛebdelɛaziz, l'entraîneur en chef n Cclef, di temlilit i d-yellan, neɣ, la, Ɛebbas Ɛebdelɛaziz, entraîneur en chef n Lwidad n Tlemsan, imi yettkontesti la décision de l'arbitre, yettwaxeṭṭa s yiwen le match de suspension ferme avec interdiction de vestiaire et de terrain, plus 30 000 dinars d'amende. Voilà. Moussi Foudi, l'entraîneur l'ASO Chlef, contestation de décision, sanction d'un match de suspension ferme avec interdiction de vestiaire et de terrain, plus 30 000 dinars d'amende. Relizane, absence des écussons de la compétition LFP sur les manches des maillots, sanction 100 000 dinars d'amende. Charfaoui Tariq, l'Olympique Lmdia, contestation de décision de... Azul. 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 Msa lxir a Dda Muḥend Saɛid. Msa lxir, lɛeslama. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Samir. Samir. Ah, Samir si Auxerre. Samir si Auxerre. Lɛeslama-k a Samir, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥend Saɛid, ça va, swal fell-awen. Aql-aɣ nettraǧu adfel, mi waqil ur d-yettas ara. Ad d-yas ɣur-neɣ, ad d-yas, ad d-yas. Ncallah, nebɣa ad nwali. Ad nurar tikurin. Ad nurar ciṭuḥ tikurin ula d nekkni. Ad nurar tikurin, yerna s lferḥ, atan JSK tessefraḥ-aɣ tura. Voilà, c'est très bien. Ah, waḥeq Rebbi, Dda Muḥend Saɛid yuɣal-aɣ-d lkuraj kullec. Eh ben, très bien. Dɣa ass-agi, tewwi-d la victoire si l'Afrique, lɣar yeɛṭihum ṣṣeḥḥa les joueurs-agi. Oui. Plus, daɣen, yesɛa Ccix Buzidi, il faut pas oublier, c'est un grand entraîneur. Absolument. Voilà. Yerra-yas-d tarwiḥt. يعطيهم الصحة. Oui. Yerra-yas-d tarwiḥt, Allah yerra. Absolument. Eh ben, voilà, hein. C'est une équipe jeune, il faut les encourager, voilà, إن شاء الله. إن شاء الله ad ruḥen prochain match ad rebḥen, إن شاء الله ad d-awin Ɛin Mlil, c'est une bonne équipe, daɣen ad tt-nerbeḥ. Oui. Afud igerrzen akk i JSK, إن شاء الله, ssefraḥen kan akka nekkni, malgré mebɛid, a waḥed Rebbi, ass-agi walaɣ le match flou, ur tettwaliḍ acemma. Diri-t, diri-t, le live-nni diri-t, il n'est pas fort. Awa, diri-t live-nni, yerna le speaker-nni ur yessin ara les joueurs, donc yeqqar-d kan les numéros. Akka, donc, c'est le minimum. L'Afrique, l'Afrique. Voilà. Yebɛed, yebɛed, Nigeria tebɛed. La connexion diri-tt. Quand même, rebḥen-d. Oui. Ah, ulac akk la connexion. Cwiya kan. Déjà, neḥmed Rebbi mi ɣ-d-yewweḍ lexbar. Wallah, lexbar, ttabaɛ le score en direct. Non, يعطيهم الصحة, نهار, d'après akk amek la d-heddrem akkagi, donc leɛben bien, c'est des jeunes, oui, ur sɛin ara quand même l'expérience de l'Afrique, hein. Kan akken i bdan. Plus, le gardien, les jeunes gardiens i d-ikecmen, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Oui. Yewɛer ad tkecmeḍ akkagi di l'Afrique, ton premier match en tant que jeune di l'Afrique, yewɛer mliḥ. Oui. إن شاء الله ad yeṭṭerḍeq, ad yuɣal c'est un grand gardien. إن شاء الله، إن شاء الله, d ayen i nettmenni. Ad uɣalen akk les gardiens, Dda Muḥend Saɛid, Ḥamnad, Buɣrara, widak akk iɛeddan di JSK. Oui. Ur tesɛam ara tali. Tali kan Dda Muḥend Saɛid, ad k-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ, kečč yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ i tedwilt-agi la ɣ-txedmeḍ, ḥeqq Rebbi la ɣ-tessefraḥeḍ daymen. Tanemmirt-ik. Wellah ar imi wen-teɛǧeb i tt-xeddmeɣ. Xas ɛyiɣ ayennat, malgré ça, nniɣ-as wellah ar ad d-qqimeɣ, imi tt-tḥemmlem wellah ar ad d-sɣimeɣ. Voilà. D acu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Ad limiter cwiya l'horaire, parce que ticki ad neqqim 2 swayeɛ, ɛegguɣ aṭas, donc, ass-nni tasaɛet, c'est bon. Normal. Tasaɛet, c'est bon, voilà. C'est normal, ma teɛyiḍ, ilaq ad testeɛfuḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asma d-truḥeḍ ɣer dagi, ɣer l'Europe, ad twehmeḍ sani terreḍ, ḥemmlen-k akk lɣaci. Ba, uyan ki ḥemmleɣ-ten akk, ad ten-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-nsen, voilà, ttsellimeɣ akk fell-asen. Xir ad hedren. Aya, bqa ɛla xir a Dda Muḥend, ǧǧa-yak lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Bqa ɛla xir. Sslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bqa ɛla xir. Donc, nettkemmil les décisions akkenni i d-yellan, nniɣ-awen nessaweḍ-d ar Cerfawi Ṭareq, l'Olympique Lmedya, contestation de décision de l'arbitre, sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. Meftaḥ Mohamed n Nehd, contestation de décision de l'arbitre, sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. Wakini i d-tessufeɣ ass-akini la commission de discipline, l'ALFP, i yennejmaɛen, donc, ass n letnayen, meɛna s iḍelli, tennejmaɛ, twala les affaires akini i d-yeffɣen ilmend n wass wis 4 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, donc, i d-yeḍran ass n 18 akked 19 décembre, tewwi-d les décisions akini. Donc, c'est intéressant de savoir ça. La commission de discipline i d-yessufɣen les décisions akini. Voilà, icebba-d Rebbi, ula d kunwi teɛyam, l'essentiel, tferḥem, voilà. Ɛemrani. Azul. Azul. Allô, axir a Muḥend Saɛid. Axir, lɛeslama-k, bonjour, ça va? Wallah, ar ça va, ass-agi, ça va très, très bien. Kizza ciṭaḥ n ça va, wass-agi. Wallah, eh ben, très bien. Wallah. Ad t-isdum Rebbi. Wallah, ça va, wass-agi. Wallah, ad t-isdum Rebbi akka, a Dda Muḥend Saɛid. Wallah, ad t-isdum Rebbi akka. Voilà, nettmenna ad t-isdum, inchallah. Ksura-t kan a Dda Muḥend Saɛid, mi ana zeɛma twalaḍ l'interview i d-ixdem akken winat, Buzidi. Ur t-walaɣ ara. Akken f les deux joueurs. Wi d-ihḍer akken ɣef les deux joueurs? Ihḍer-d ɣef deux joueurs, yenna-yak ad yili blessé waqila neɣ amek, yenna-yak ur ten-ḥerṣeɣ ara. Voilà. Non, non, bac abugaṭu, mi d-ihḍer ɣef Ṭubal akked Rraǧi. Ur ttwalaɣ ara, non, ur ttwalaɣ ara. Ur ttwalaɣ ara. Voilà, voilà, wakan yettbin que vraiment c'est un entraîneur, il veut travailler, yesɛa d'expérience. Absolument. Il a fait tout bac ad récupérer les deux joueurs. Il a essayé tout bac ad récupérer les deux joueurs. Oui, oui. Walaɣ anda d-ihḍer ɣef Derraǧi, yeḥka-d, yenna-yak, walaɣ, truḥeɣ ɣur-s, hedreɣ yid-s, yenna-yi-d le moral-inu ça va pas, et cetera, et cetera. Walaɣ-tt, walaɣ-tt, effectivement. Et Mass Buzidi, lɛebd meqqren, yettmeyyiz, yesɛa l'expérience, yeẓra bnadem amek i ileḥḥu. Qqaren-ak, ur ẓriɣ anda t-id-ɣriɣ, akken c'est un grand penseur akkagi, ttuɣ isem-is malheureusement. Yenna-yak bnadem, win i d wara teqqimeḍ, ad tettxezzireḍ akkagi, kul yiwen yesɛa tamsalt-is i t-iqellqen. Kul yiwen, ulac win ur yesɛan ara lḥaǧa i t-iqellqen ar daxel. Yenna-yak donc, imi ara teqqimeḍ yid-s, ilaq ad tfehmeḍ. Ad tessiyiḍ ad tfehmeḍ d acu i t-iqellqen, d acu ma tzemreḍ ad t-tɛiwneḍ, ma tzemreḍ ad s-tessafsiḍ. Donc, akkagi, ama d lebɣi, leɛbad, mi ara yeqqim d yiwen, ad t-ittxezzir akkagi, ur yeẓri ixuṣ, ur yeẓri yehlek, ur yeẓri yella wi t-iḥeqren, ur yeẓri, ur teẓriḍ amek. Donc c'est bien d'avoir, imi ara twaliḍ akka un entraîneur il s'intéresse ar yiwen, iwala-t cwiya, ur yebɣi ara ad, ur yeḥma ara ar lleɛb akkit. Donc ilaq ad t-isteqsi ad iẓer d acu yellan, voilà. Voilà, daki qqaren-ak daki, a Dda Muḥend Saɛid, la réussite, la clé de la réussite, c'est la communication. Absolument. Ça se voit que l'entraîneur-agi, il est très intelligent, il sait parce que les joueurs i d-iwin ẓran belli lhan, amek, iḍelli lhan, ass-agi diri-ten, c'est de l'impossible. Oui. Il cherche à trouver où est le problème. Déjà, c'est quelque chose de très positif pour le club là. Vraiment, c'est un entraîneur, yettḥewwis acu le problème i yesɛa le joueur-nni. Amek, parce que c'est de l'impossible. Iḍelli kan ad nehder, on a recruté Tobal, Raji, c'est des bons joueurs, c'est un d'expérience lhan. D'un seul coup, diri-ten. Ça fait, il y a quelque chose qui louche. Bien sûr. C'est quelque chose de bien. C'est que la communication, bien, bien. C'est que j'aimerais bien la direction, la JSK, un peu, président, chef, la Mougadaki. Ad ffɣen, ad xedmen une conférence de presse, ad s-inin les supporters de la JSK, tura l'année démarre. A xuya, ad txedɛeḍ l'équipe, ad txedɛeḍ les insultes, ad teǧǧeḍ de côté. On va baser tura bac on va faire une très bonne saison. La fin de l'année, ma yella akka ur nenǧiḥ ara, nekkni ad wen-d-yinin ur nenǧiḥ ara. C'est pas la peine ad terẓem uqerray-nwen. D ṣṣeḥ. Tura, on a démarré, il est derrière l'équipe tura, les changements, la fin de l'année. Mais là, quand on n'a pas vraiment atteint notre objectif, nekkni ad d-ffɣen, ad wen-d-inin neffeɣ, ad neḥbes dayen. Ad nerfed ifammen-nneɣ, laissez-nous travailler tura pour cette année. Ad txedɛeḍ l'équipe, ɛiwnet-aneɣ pour atteindre notre objectif. A xuya, ad ffɣen direct, ɛiwnet-aneɣ pour atteindre notre objectif, c'est tout. Absolument. Après la fin de l'année, ad nẓer acu, aniwer nelḥeq. Absolument. Mais par contre, tura kan akka, c'est tura, là, ça fait mal. Daki bɣiɣ ad siwleɣ, a xuya, bon courage i l'équipe. Tanemmirt-ik. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, le travail-agi, à bientôt, inchallah. À bientôt, inchallah. Tanemmirt. Saɛid, bqa ɛla xir. Beslama. Ad d-iniɣ kan yiwen yestenyayen ameɣnas amaziɣ. Tura ma testɛelmeḍ taqbaylit, stɛelmeɣ. Nekni nettawi-d, nesɛa akk défaut. Tutlayt-nneɣ neǧǧa-tt. Lqum akk yeǧǧa-tt, mačči ḥaca nekkini. Donc, bac ad nuɣal ɣur-s ad tt-nhedder, tutlayt-nneɣ akken ilaq, il faut du temps. Yella wi d-yessawalen. Azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Yasin deg Lpari. Yasin i Lpari. Ṣber-iyi kan a Yasin, ad xedmeɣ une petite mise au point, ad uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Yerbeḥ. Yerbeḥ tafeḍ. Yerbeḥ. Donc, qqareɣ-d imeɣnas amaziɣ, donc, suspendu pour 300 secondes, ilaq ad yewzen tira-ines par rapport ar wayen i d-ttawiɣ. Tura iruḥ-iyi, ur ssawḍeɣ ara ad d-afeɣ awal s teqbaylit, ad t-id-iniɣ s trumit, ad t-id-iniɣ s taɛrabt, ad t-id-iniɣ s tegnizit, ma yella wamek, c'est comme ça. Donc, bac ad d-truḥeḍ ar daki, ar Top Chat, ad ɣ-id-tḍeggireḍ yir awal, d lɛib fell-ak, d lɛib fell-ak. Qadreɣ akken qadder, ma ulac ruḥ ar wanda nniḍen, c'est tout, d aya ara k-id-iniɣ. Ma yella tettkemmileḍ deg winnat, nniɣ-t-id plusieurs fois, la règle elle est claire. Win ad d-iketben yir awal dihina, il est écarté, ur d-yettekka ara yid-neɣ. Win ara d-yettneɛɛilen deg wiyiḍ neɣ ad d-yettqejjim, aqejjem i s-qqaren ma tebɣiḍ tamaziɣt, ad nehder tamaziɣt. Win ara d-yettqejjimen bla ssebba, widak-nni diɣenni, ils sont exclus même di le Top Chat. Donc, ma d ak Rebbi, voilà, u tayeḍ, tayeḍ, ili-k akka am yiḍ akk, efk-d isem-ik, ayen axem ameɣnas amaziɣ. Ameɣnas amaziɣ, ma melyun imeɣnasen imaziɣen. Efk-d isem-ik, thedreḍ, tketbeḍ, ad truḥeḍ en inconnu, en plus de ça teqqareḍ yir awal, d lɛib. Ad nuɣal ar Yasin, lɛeslama-k a Yasin. Ɛeslama-k a Dda Muḥ Saɛid. D Yasin deg Lpari. Donc, commencer sɛiɣ tannumi akken i qqaren, ttlaɛeɣ-d ɣur-k, c'est toujours avec un plaisir. Oui. En tout cas, Dda Muḥ Saɛid, nluɛa-d ass-a parce que nefreḥ, parce que lawda lɛebd lɛali, lɛebd bnadem, mi ara d-yili lḥaǧa telha, ad d-yini telha, mi ara d-yili txuṣ, ad d-yini txuṣ. Mais ass-a nefreḥ, nluɛa-d déjà bac ad d-nini, bon, lḥemdullah, msakin, terbaɛt la JSK akken terbeḥ din deg Nigeria, donc c'est un bon signe. Après une victoire waḥid Clef. Donc j'espère, inchallah, balak le déclic. De toute façon, nekkni nenna-d, même si ussan imezwura, bon, c'est vrai que nugad, nugad, mačči nkritiki, yeɛni, nugad lxuf. Mais lḥemdullah, ass-a nefreḥ. Je pense, parce que كي تبعك شوية Bouzidi, tout ça, je pense Bouzidi commence vraiment, il commence à s'imposer avec l'équipe, il commence vraiment à motiver. Donc, lḥemdullah, lḥaǧa lɛaliya. Ben, j'espère que demain, ça. Allô ? Un bon départ. Oui. Et en tout cas, ça y est, nefreḥ. Voilà, honnêtement, nefreḥ. Eh ben, ad isdum Rebbi lferḥ akini. Inchallah, au prochain match, nefreḥ. Inchallah. Voilà. Inchallah, demain, Saïd, en tout cas, bon courage, inchallah, inchallah, ad kemmlen akka. Et c'est pas facile parce que ɛelmeɣ belli ɛyan, ruḥen, umbeɛd ad d-qqlen. Mais je pense Bouzidi, il commence déjà, il commence à faire quelque chose de bien, inchallah. Oui, il commence à faire l'effet. Voilà. Tanemmirt. Inchallah, inchallah, demain, Saïd. En tout cas, inchallah, inchallah, ad d-neslay, ad d-neslay, parce que sliɣ di la mise au point-inek, tesɛiḍ lḥeqq, yettma lɛebd ma yebɣa ad d-ikritiki, ad d-ikritiki akken, voilà, ad yili objectif, ad yili mačči bac amek ad d-ikritiki, loin des mseqqan akken l'idéologie politique, neɣ akka, non, voilà, ad d-tiniḍ lḥaǧa, bon, ur k-teɛǧib ara, y a pas de souci, mais avec respect, parce que avant tout, on respecte les gens, c'est très important. Voilà, c'est primordial, annect-a. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ Saɛid. À la prochaine, inchallah. À la prochaine, inchallah. Aya, bslama. Inchallah, a Dda Muḥ Saɛid. Allez, bslama, bslama. Voilà, donc, nesla-d i Yasin, ma yella wara d-yernun, ad qqimeɣ akka ciṭuḥ yid-wen, xas bdiɣ ɛeggu, mais maɛlic, ad neqqim, ad nkemmel ɣef leqdic-agi-nni. Akken teẓram, Mass Mulud, Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n le club sportif amateur, yewwi-d, ixdem-d yiwen un communiqué ussan-agi-nni, anda yewɛed belli ad d-ijmeɛ les actionnaires n la JSK, u diɣenni ad yefteḥ le capital, ad yexdem le processus nécessaire bac ad yefteḥ le capital, d ayen ad d-yawin tadrimt, amek i s-qqaren, ad t-id-nini diɣen s trumit, l'argent frais, idrimen semmḍen, neɣ amek ara t-id-nini, l'argent frais, parce que s trumit i t-qqaren. Donc, ad d-ikecmen les caisses n le club bac ad tizmir ad tqabel iɣeblan-ines. I lweqt ideg Mass Crif Mellal, netta yewwi-d awal diɣenni, anda i d-yenna Donc aselway n la JSK, yenna-d belli la JSK tesɛa yiwet n ṭṭlaba tameqqrant. Ula d club sportif amateur yesɛa ṭṭlaba diɣenni n kter n 700 melyun. Ma d la SSPA, donc la JSK en général, tesɛa encore plus ṭṭlaba. Timsal-agi n ṭṭlaba, tella tayeḍ ur d-heddren ara fell-as aṭas, d tin ṭṭlaba fiscale et parafiscale, meɛna-s les impôts akked la sécurité sociale, tinna meqqret aṭas, mačči ḥaca la JSK i tt-yesɛan, tesɛa-tt ula d tirebbuyaɛ nniḍen. Donc amek ara tefru? Balak ilaq deg uqerruy n tmurt, dinna ara d-teffeɣ la décision, ma ad tt-nemḥun, neɣ ad tt-nrééchelonner, neɣ amek ara tt-nxedmen. Donc akkagi, parce que ma tkemmel akka, ma ad xellṣent trebbuyaɛ idrimen akka i sent-ṭṭalabent, d-yesɛant ṭṭlaba, ad felsent, donc ad ɣelqent les sociétés, hein, le club toujours ad yeqqim, la JSK jamais, la JSK, Lmuludiya, aynat, jamais ad ruḥen, daymen ad qqiment d tirebbuyaɛ n ddabex uḍar, d tirebbuyaɛ n waddal, ur ttruḥunt ara akken, xas ruḥent les sociétés, nutenti ad qqiment, parce que c'est un patrimoine sportif, patrimoine n tmurt, yettekkin di l'histoire n tmurt, yettekkin, cuddent même ɣer tegrawla n tmurt n Lezzayer, asmi tessufeɣ Fransa. Voilà, donc d wikini i d iɣeblan akk nniḍen. Ad wen-iniɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. S wawalen-agi kan i s ara d-nfak, neḍmeɛ kan la JSK ad truḥ di, amek i s-qqaren, di rrbeḥ ar wayeḍ. Voilà, ncallah ad d-uɣalen s lehna, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir ɣer wakal n tmurt-nneɣ, imyurar merra, ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, ad d-uɣalen ar imawlan-nsen, bien sûr, uqbel wiyiḍ, u diɣenni ad d-uɣalen ɣur-neɣ, d tarbaɛt-nneɣ i nḥemmel, ad sen-nini ula d nekkni bravo imi trebḥem. Mazal ad d-nuɣal ɣer leqdic akked la JSK deg ussan i d-iteddun, iɣeblan-is akked diɣenni ayen i ɣ-tessefraḥ. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlil, donc ad d-nemlil di tegnatin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.